Mama khe kwrwi. Ya phagri. O han toi bai phagri phagri. Toi toi bai phagri. Phung kaham jotono. Mwkhwtwng kainani season phaikha ba chwngbo kainani start khailaikha ama bai. Obo bini, tamo hinai kheto gana o, omo bo kisa kheto no romjago, but omo kisa kuchugo da o jaga sorok bai gana. Hinkhe oro no bo nok bo tangna nai tongkha, so oro no bari bo khaio ta. Hinkhe abono mwkhwtwng khailainani chwng oro. Hinkhe chwng tini tamo kailai hinkhe moso, moso bai phantok kailaio, lubia rok hinkhe kairwbaikha, achaiwi se tongbaikha. Mwkhwtwng kainai achaijak nukha hwnkha hinkhe bwkha se belai no tongthogo. Tamoni hwnba nijini kaiwi nai machamani abo feelings no alada haya da. Moso kairwbaikha moso moso. Twi tai lui rwbaikha. Nwng khe tamo sa, nwng khe tamo khaina phai oro? Mwrwkna da phai? Tamo sa? Ha, ha. Oh, ayang rogo plastic mang khibijak. Sorok twi lainai rok, please, yang bari o plastic ta khibdi, o bichoron ni borok rok. Je nuknai rok ta, o vlog no je nuknai rok. Hwnkhe a nuknai rok bo, a nukya rok sai ribai do. Ta khibdi hinwi nai. Oro bari rok khaio chwng. Nokni plastic thum thumwi khibna bagwi ya. Jang ja ja plastic nogo twlangwi sogwi ridi. Haya de. Wow. Obo khe next day o norok o jaga no nugwi baksa baksa to saiman tongkha na obo borok. Obo wngkha NIT college ni compound. Actually chwng Kailai Panda o thang tongo Bodro Misip Para hinwi nai. Hwnkhe ang ani mwnai tei Moa khe thang tonglaio. Eko obo wngkha kwina bai jamai, kwina ni side twi chwng thang ta, kwina ani mwnai kwlaio. So hamno khe khibi kabukha, bo thang kha hwnkhe belai no tamo hinai mirigo ba thik tongya, aboni bagwi tini khe kisa agini hai khe sikla hai khe thangrwna hinwi phaikha ta mwnai bai khoroknwi. Kiphilte kiphilte sal se thangna nai thangkha. Hakchalma o sal kwchak khe naithothok khe nukjak tei nobar bo thanda thanda. Bwswk se kha swrang, ang ba biyang jan se kwlwgwi thangsi bwla. Saisi maliya o naithothok jaga rokno nugwi nai. Ekha sok pele kana de, andra gundra. Ta hamjorani reaction nailaigena chwng. Mama! Ang nukjakya to. Ang nukjak. Nwng nukjak ya. Ha, mama khe kwrwi. Ya phagri. O han toi bai phagri phagri. Toi toi bai phagri. Ikle mama. Ikko mama. Sinliya da mama no. Sinliya da. Sinliya da no. Kono poikha. Hai, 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 hai. Hai, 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 hai. Sabo phaikha? Sabo phai? Sabo phaikha? Sabo phaikha? Oh. Nwng kwkha. Khajengka, khajengka. Wakere, wakere. Hana wakere panyanda. Bwsakai. Ba. Bwsakai panyande. Tete khaje. Majduri khayo. Om nwng mang da rwkha? Nwng mang da rwkha obo? Nwng mang? Wakre, wakre, sapaini wakre, phaibiji. Ali 20 taka. Kotorma, kotorma, omo last. Tei kwrwi kha. Tongkho. Tongkho. Tei kwrwi kha, tei maliya, tei maliya. Omo last. Ei koni nana rwnai. Tei maliya. Kwrwi kha. Mandar bo jao. Yango, yango. Hi, ayang nasik de. Twi na pho. Thane, thane, jao. Jao. Suja khaidi ta. O wakre phalnai. O wakre phalnai. Oro rom de, oro hna. O wakre phalnai. Rom de, thane engo. Rom de. Thangse de. Busuk, busuk, busuk. Busuk ke phalnai. Hi, Pai. Welcome to my home. Pai ma phaika, exam paiwi na. Sap sap phai. Pi bai ama. Tei ni bai song? Exam. Nwng sabai phai? Au. Ha? Hamjara? Phaio. Chwng tak berai lainai yang. Para. Para berai rwnai. Thangya kebo nogo. Wah. Kebo nogo thangya tangwi. Bari o thanai. Nini nanani bari. Oh my God. Oh my God. Yes. Chui mama. Tongthok. Nobar sip sip tongthok na. Wow. Ano hindi. Chui yong. Wow. Nobar sip sip phaichoka. Iko. Lubia. Ai mama ta kapi. Ta kapi dabo. Lubia. So, paisong phaimani ta khe borok thangsinai nogo. Yango gari nasingwi tonglaio. Kisisa se ma tongsio, hwnkhe se thanani wng thangkha. Hwnkhe abono chwng o playground, school ni playground o bathak tongo. Yango khe bazar. Bazar bai playground nangjak. Hwnkhe borok eko tabukno thangsinai.